Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп «Амчыбжь агәеисыбжь», уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Мышкоуп иаанхаз ҳажәлар рзы ихадоу, згәырӷьара иахьагьы хьаала иҭәу Аиааира мш 20 шықәса ахыҵранӡа. Арҭ амшқәа зегьы уи агәырӷьара иадҳәалоу ахҭысқәа рыла иҭәуп. Уи џьашьатәӡам. Ҭоурыхла икьаҿу ари аамҭа иаҵанакуа рацәоуп ҳхақәиҭреи ҳхьыԥшымреи ашьақәырӷәӷәараҿы, ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы, ҳабиԥара реимадараҿы. Усҟан, 20 шықәса рышьҭахь, милаҭк раҳасабала ҳақәхразы иаалырҟьаны иҳақәлаз аӷа иҿагылеит мышкала ихацәахаз ақәыԥшцәа, зыуаҩыбжара иахысхьаз урҭ рабацәа, иалагеит Аџьынџьтәылатә еибашьра. 413 мши ҵхи ҳаибашьцәа ааҟәымҵӡакәа рҽазыршәон ҳаҳҭнықалақь Аҟәа ахақәиҭтәра, аӷа ҳадгьыл иқәцара. Хашҭшьа рымам агәырҩа хьанҭеи иҿымцәаауа ахьааи зцыз ноиабртәи, ианвартәи, марттәи ажәыларақәа. Агәыӷра ду ҳазҭаз ииультәи ажәылара, жәларык ахақәиҭра ҳзаазгаз сентиабртәи ажәылара ду. Мацәыс еимҟьараҵас иласны ԥхьаҟа ицон ҳаруаа. Ҩадала, ашьхақәа рыла ажәылара мҩаԥыргон аҩбатәи абригада рырхәҭақәа. Цәыббра 23 рзы аҩбатәи абаталион иҭадырцәит Аҟәатәи ашьха афуникулиор. Цәыббра 26 рзы ҵаҟала ижәылоз ҳаруаа рырхәҭақәа араион ҿыц зегь ҭадырцәит, анаҩс Маиак. Цәыббра 27 рзы шьыжьнаҵы аидыслара ӷәӷәа цон Аҟәа ацентр аҭарцәразы, аха аӷа аҵыхәтәанынӡа деибашьуан. Асааҭ 2 рыбжазы аидыслара ӷәӷәа ҟалеит аиҳабыра рыҩны аҿаԥхьа. Ҩ-сааҭк ицоз ажәылара ашьҭахь аиҳабыра рыҩны ҭарцәны аԥсуа бираҟ ахадыргылеит ҳаруаа. Цәыббра 29 рзы Кәыдры ацҳаҿы иԥылеит Мрагыларатәи Гәымсҭатәи афронтқәа рыҩбагьы. Иара убри алагьы инарҵәан шықәсыки ҩымзи рҟынӡа Аԥсны абжа зҭагылаз аблокада. Цәыббра 30 ашьжьымҭан асааҭ 10 рыбжазы ҳархәҭақәа ақалақь Очамчыра иалалеит. Аӷа дышзахәоз ишьҭахьҟа дыҩит. Ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы Аԥсны архәҭақәа ақырҭцәа рхала излыҵыз иҭацәыз Гал ақалақь иалсны Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы инаӡеит. Егры ацҳаҿы иахыршьит аԥсуа бираҟ. 413 мши ҵхи ицоз ашьаарҵәыратә еибашьра хыркәшан аԥсуа жәлар риааирала. Ҳадгьыл ҳаԥхьеит, ҳажәҩан ҳаԥхьеит, Аԥсны аҵеицәа, шәгыл зегьы! Иахьа инҳажьыз уаҵәы иҳагхоит, аган шәавымхан аӡәгьы! Иахьоуп данубо ихаҵаз, иахьоуп ианыӡбахоз зегьы, иахьа зҽыззаз, иахьа ихьаҵыз, даԥсит, уи дыҟам зынӡагьы! Аԥсны аҵеицәа, Аԥсны аҵеицәа, Аԥсны зықәгәыӷуа шәара шәоуп, шәаамҭа ааит, шәгыл, аӷьеҩцәа, шәаамҭа ааит, уи уажәоуп! Шәнеибац, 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 Аԥсны бзиа избоз зегьы, ахақәиҭра мра кацеиларц, Аԥсны атәылан есқьынгьы! Мап ахьаҵра залшом уаҳа, шәышьҭахь иҟоуп шәаб ишәхымс, ибоит Анцәа, ишәыдлом гәнаҳак, шәхыс, икылкааны шәхыс! Оо, ҳаиӷацәазар ҳаиӷацәоуп, нас ҳаилгап иахьанахыс, иаҳнырҵаз ахәрақәа рацәоуп, урҭ рзынгьы шәхыс! Шәхыс Аԥсынтәыла ахьӡала, иҭахаз зегьы ршьауразы, шәхыс ахақәиҭра ахьӡала, шәхәыҷқәа уаҵәтәи рԥеиԥш азы! Шәнеибац, шәнеибац, Аԥсны аҵеицәа, Аԥсны зықәгәыӷуа шәара шәоуп, шәаамҭа ааит, шәгыл, аӷьеҩцәа, шәаамҭа ааит, уи уажәоуп! Шықәс дуӡӡак ҳалаҭраа, ԥсуаҵас иуҳәоз, алаҭраа абри ҳаҳҭнықалақь ҳалаԥшуан, ҳагьыжьрыма, ҳанбагьежьуа ҳәа абри иаазхәыцын, аха абри аиааира мш ааит. Исгәалашәоит сара, Гәдоуҭа, Рыстәыла, Урыстәыла ҳәа аныцәтәи министр даныҟаз Козырев убас иҳәеит: «Вы не должны стремиться к территориальным приобретениям» ҳәа. Уи дызхцәажәоз уи ауп, абри Аԥсны аҳҭнықалақь шәнапаҟны ишәымган ҳәа. Са усҟан иасҳәеит: «Освобождение родной столицы является священным долгом каждого абхазца». Убри аҽны ҟалеит. Сара гәык-ԥсыкала ҳажәлар зегьы абзиарақәа рзеиӷьасшьоит, зегь раԥхьаӡа аҭынчра, аразҟы, анасыԥ, рыхраҭ бзиахааит ҳаҷкәынцәа адунеи зыԥсахыз, абри зтәыла зыхьчаз, рыԥсы сакәыхшоуп. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ԥсра рықәӡам, урҭ ргәалашәара зыԥсы ҭоу ирыманаҵы. Афырхацәа анышә иахьамадоу рҳаҭгәынқәа хылаԥшрада раанмыжьра, урҭ рыхьӡ акамыршәра зыԥсы ҭоу ируалԥшьоуп ахааназгьы. Аиааира мшы 20 шықәса ахыҵра аламҭалазы Ӷәада ақыҭан иаартын зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рқыҭа аҵеицәа ргәалашәара иазку аҭыӡӷәы. Иара убасгьы араҟа ишьақәыргылан ԥшьҩык афырхацәа абиԥазаҵәқәа рнышәынҭрақәа рҿы рбаҟақәа. Ажәабжь иацылҵоит Фаина Матуаԥҳа. Зеиҵә кыдшәаз Ӷәада аҵеира сакәыхшоуп шәыԥсы ҳәа иҩуан аибашьра ашьҭахь, Ӷәада ииз, иааӡаз аԥсуа поет Кәасҭа Герхелиа. Аибашьраан рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит 22-ҩык Ӷәадаа рыҷкәынцәа. Аиааира 20 шықәса ахыҵра аламҭалазы Ӷәада ақыҭа иазгәарҭон шәышықәсала ҳажәлар ззықәԥоз ахақәиҭра амш. Сқьызуеит алахәыцқәа, иӷазуеит сыԥхьаӡа, сқыҭа аҵеира саншәызхәыцуа, иабну ахыдҵа, Гагра, Бзыԥ, Кәыдры, Ешыра, Гәымсҭа, Ахыԥсы, шәыҟоуп уахьгьы избаз хаԥсыра, уахь инхаз зыԥсы, Рабра, Тамшь, Цхынҵҟьа, Цагьара, рыцқьахацра рзы зхы ақәызҵаз, дад, Ӷәада аҵеира, сакәыхшоуп шәыԥсы. Араҟа имҩаԥысуаз агәырӷьаратә еиԥылара зҽалазырхәыз минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз рҵеицәа гәымшәақәа. Анаҩсан урҭ рбаҟаҿы ашкол хәыҷқәеи аибашьра ветеранцәеи ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Ари ақыҭа иалиааз адауаԥшьқәа дыруаӡәкуп игәымшәареи игәаӷьреи ҿырԥшыганы иҟалаз Аԥсны афырхаҵа ҳәа данҭаха ашьҭахь ахьӡ занашьоу, Ҳџьынџьтәылатә еибашьраҿы раԥхьаӡатәи Аиааира Гагра ахақәиҭтәра алзыршаз ирыԥхьагылаз, Аԥсны зегьы еицырдыруа афырхаҵа Роберт Кәарҷиа. Аԥсны афырхаҵа иан Фаина Кәарҷиа лзы ари амш ахьаа ду ацуп. Зегьы ирзыҟалозоуп иаҳзыҟалаз, Аԥсынтәыла иқәынхоз. Рыџьанаҭ бзиазааит зхы ақәызҵаз, крыҟазар абзиарақәа дара ирызкхап, иалхьаадахап ҳәа сыҟам. Сыҷкәын акәтаӷь дахиҵәаӡомызт. Зны сиҳәеит, уааин ихҵәаа, дгылан дахәаԥшуа, дахәаԥшуа, еихак икын акәакәшь акәын, илкаижьын. Ибҭахызар ишьы, ибҭахызар ибымшьын, сзышьуам ҳәа акәты симыршьит. Аха деибашьит рҳәеит, аума ҟаиҵеит рҳәеит. Узшьуа душьуазар акәхап. Еибашьит. Рыԥсны, рыԥсадгьыл рыхьчеит. Ишәмаҳац ишәасҳәоит. Зегьы ижәдыруоуп. Нацәыҳәа крыҟазар акәхап, изырҳәо зегьы иҟоу абзиара дара рзын илашарахааит, ара ирыгхаз уахь ирзацлааит алашара. Шықәсыки ҩымзи ицоз ари аибашьра хлымӡаах аҿы амшқәа зегьы еибаркын шәарҭарылеи гәымшәарылеи. Уи атәы еиҳа издыруада дара аибашьцәа раасҭа? Урҭ амш хьанҭақәа лгәаларшәо, иеизаз зегьы Аиааира мш рыдылныҳәалеит аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу ақыҭа ахада Циала Ашәԥҳа. 20 шықәса раԥхьа ақырҭуа имаҵуарқәа имлашьуа Аԥсны иалалеит. Издыруада ҳарҭ ҳхыԥхьаӡара ахьмаҷыз ргәы иажьазар? Аӡәк еиԥш игылаз амилаҭ аӡәгьы дырзиааиӡом. Убас ҳқыҭа иқәынхоз ахацәа, аҳәса, аҷкәынцәа, уи акәым, аҭыԥҳацәагьы рхы иамеигӡо аӷа иҿагылеит. Зегь раԥхьаӡа иргылан, иӡбахә сҳәар сҭахуп, Роберт Кәарҷиа. Уи уамашәа ихы мҩаԥигеит аханатә, дхәыҷын даагылазар ар дырԥызазшәа, аԥышәа имазшәа акәын дшеибашьуаз. Иахьнеитәыз, ишазнеитәыз, иҟаҵатәыз идыруан шықәсыла митәык шихымҵуазгьы. Ари данинахыс иман убас лахьынҵас дфырхаҵан дҟаларц. Иахьа Фаина Ӡыкәыр-иԥҳа лгәы шаҟа илыхьуа лара лоуп издыруа, аха лыҷкәын аиҵбы Альберт ила лгәы ҭганы дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, Анцәа илынаиргӡааит. Издыруада, Альберт иҷкәынцәа руаӡәык Роберт диеиԥшхар, ҟазшьала, ҭеиҭыԥшла. Абарҭ инарыдкылан, аибашьра ашьҭахь ииз ахәыҷқәа уаҳа ирымбааит абри аҩыза хлымӡаах. Роберт днаидкылан, егьырҭ арԥарацәа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Џьамбул Воуба, Ибрагим Матуа, Омар Ашәба, Алиас Ашәба, Даур Ашәба, Руслан Агрба, Агәхаа Анзор, Агәхаа Леонид, Адлеиба Раули, Герхелиа Ахра, Матуа Мираб, Чирикба Зураб, Валера Агрба, Сквериа Иракли, ари Ӷәада дмиӡеит, аха ара дааӡахьан. Абарҭ 16-ҩык иҭаацәарамызт, иҭаацәаразгьы ыҟан, аха хшара дрымаӡамызт. Иахьа ранацәа ирзынхаз рфотосахьақәа роуп. 16 ҭаацәак, 16 ҭыӡҭыԥ ҳара ҳқыҭа хәыҷ азыҳәан акраҵанакуеит. Убри анаҩсан, Роман Ашәба, Митиа Ашәба, Валера Ашәба, Амиран Аршба, Агрба Беслан, Иура Кәарҷиа, Миро Кәарҷиа, Валера Егопиа, Руслан Дуган, Руден Ҳаҭхәа, Заур Ԥсардиа, Васиа Амҷба, абарҭ анцәа иҟынтәи ирыман ахылҵ ахәыҷқәа, урҭ иахьа иҭыԥҳацәоуп, ихацәарԥароуп, иҭаацәароуп. Уаҳа аибашьра, аибара анцәа идумырбан, аԥсҭазаара бзиа рауааит, рабацәа рыхьӡ дмырԥхашьааит, иагьиашан убыс иҟоуп ҳәагь сыҟоуп. Ари амшныҳәа иқыҭауаа ирыдиныҳәалеит ауаажәларратә усзуҩы Нугзар Ашәба. Шәаԥхьа схырхәоит, ҳанацәа, иахьа абра, уажәшьҭа шәықәрагьы хәыҷык ишыҩаскьазгьы, шәыҷкәынцәа иҭахаз, зыԥсадгьыл азы иҭахаз, русқәа зегьы, ирыхәҭоу зегьы иахьынӡауа, иахьынӡаҭаху имҩаԥызгауа, шәычҳара ду азыҳәан шәаԥхьа схырхәоит сара. Аибашьра хлымӡаах ианалага, уахыки-ҽнаки рыла ихацәахеит ашкол хәыҷқәа ҳәа изхәаԥшуаз арԥарцәа. Ӷәада арҵеицәа иҭахаз рхыԥхьаӡараҿы имаҷҩым аҭаацәара иаламлацызгьы. 37-ҩык аҵеицәа, аҵеицәа героицәа, ҳара ҳқыҭа злахәыҷыз ала иҳазҭахаз даараӡа иҳаҵаӷәӷәан ҳаҟан. Аха иахьа 20 шықәса хыҵра ҳзаазгаз абас еиԥш иҟаз аҵеицәа рацәаҩны Аԥсны иҟамызҭгьы иҟаларын, иахьа 20 шықәса хыҵра ҳара иҳазгәамҭаргьы, иаҳзынамыгӡаргьы ҟаларын. Аҵеицәа ӷьеҩқәа, Аԥсны ахи аҵыхәеи ахьынӡанаӡааӡо, аизҳара рыман Анцәа иҟаиҵаат иахьа еиқәханы иҟоу аҿар. Аҵеицәа, аибашьцәа бзиақәа, амедеиҳәшьцәа, Ӷәада иалахәыз, Ӷәада иалахәымкәан, аҷкәынцәа ӷьеҩцәа абра ҳқыҭа иҳалахәны иеибашьуаз, Тҟәарчал датәызма, атәым қыҭаҟынтәи дҳалахәын деибашьуазма, абзиара Анцәа ишәзыҟаиҵаат еиқәханы иҳамоу ҳаҷкәынцәа. Сынтәа 20 шықәса аиааира аназгәарҭо аламҭалазы, аҳәынҭқарра иҟанаҵаз ацхыраарала, ари ақыҭаҿы ԥшьҩык аибашьцәа рҳаҭгәынқәа рҿы иқәыргылан абаҟақәа. Урҭ рахьынтә иҟоуп иқьаԥҭахаз аҩнқәа. Зураб Чырқьба иашьеиҳаб машәырла дҭахахьан. Аҩны ԥхьаҟа ашә аазыртуа ҳәа иан дызхәаԥшуаз иара заҵәык иакәын. Аха аибашьра ианалага, Зураб иҩызцәа реиԥш иаргьы даанымгылеит, дцеит еибашьра. Уи дҭахеит лабра анҭадырцәуаз. Зураб иҩызцәа иҵагыланы данаарга, иан, Ӷәада ашкол хәыҷқәа абиԥарала еиҵазааӡахьаз арҵаҩы Шьулиа Хьыб-ԥҳа, шәаангыл, исашәҳәа ахы ахьиқәшәаз, ишьҭахьҟа лакәу, иаԥхьаҟа лакәу ҳәа дҵааит, фырхаҵарыла дҭахеит ҳәа анларҳәа, дҭажәгал лҳәеит. Аӷа амацәаз иҭакны имаз ҳажәлар иаадырԥшуан агәымшәареи агәаӷьреи. Ҳаргьы нас иахьа уаҵәы шаҳҳәоз, иаҳагқәоз шаҳҳәоз ҳахьымӡеит. Аҭаацәа нас ижәбоит, аҩны ашә акуп, ауаҭахыра нас иахьа уаҵәы урҭгьы нас зегьы проблемак рымоуп аԥсҭазаараҟны. Ҳа ҳхамышҭӡомызт, иаҳхашҭӡомызт, аха ана ара шаҳҳәоз апамиатник ара игылогь Ӷәада игылоу абри аду абаҟа игылогьы Ӷәада рыҷкәынцәа аҳәынҭқар аҟынтәи мааҭк рымамхӡакәа иҳаргылеит ҳара абжьы иахьа ижәбаз абаҟа игылоу абра аҷкәынцәа ирҭахаз. Ҳара убырҭ зегьы аԥара хәыҷы-хәыҷла иазго аҷкәынцәа ҳацхрааит, Нугзар Ӷәырцкаиа дҳамоуп ақыҭаҟны, аҷкәын абизнес далахәын, убригь дҳацхрааны Ӷәада рџьабаа лоуп иаҳдыргылаз. Нас арҭ уахь хәыҷык уи шааҳҵоз, арҭ шаҳҳәоз, арҭ ҳацәа. Нас абра нас ишԥаҟаҳҵо ҳәа ҳаицәажәан, глава администрациа Цала Ашәԥҳа ус лҳәеит, нас ишԥаҟаҳҵари, ԥшьҩык, хәҩык, фҩыкгьы ауп, арҭ даҽа ҩыџьа ҳабжьаханы иҟоуп. Лҳәеит, изҩуеит, ирҳәо ҳаҳап, лҳәеит. Ианамуп, нас ҳаџьабаала ҳалагап ҳҳәан, илҩит. Илҩит, илыман дахьцаз, мап лцәырымкӡакәа ацхыраара ҳарҭеит аҳәынҭқарра. Ибрагим Матуа аибашьра ианалага 20 шықәса ракәын ихыҵуаз. Уи Львов ақалақь аҿы арра дахысуан. Уантәи Ҟарабах аидыслара аныҟала, иара дызлаз ахәҭа убрахь иргеит. Иаб дишьҭаланы дцеит иԥа дааигоит ҳәа, аха уи дицмааит. Ибрагим ишықәс шмаҷызгьы иԥсҭазаараҿы иҟан ҩеибашьрак, дҭахеит Цагера имшира аҽны, 21 шықәса анихыҵуаз. Ианиарга, иаб иаҳаит, иаб ианиаҳа дишьҭалан дцеит Львов, даазгоит ҳәа. Дахьнеиз убыс иеиҳәеит, саб сумырԥхашьан, сҩызцәа зегьы ахьцо сцоит, угәы иалымсын ҳәа иаҳәан, дырхынҳәын дааижьҭеи. Дышхәыҷыз, иакымкәа-ҩбамкәа аибашьрақәа ихигеит. Убра, Ҟарабахгьы аибашьра дақәшәан, хьыӡла-ԥшала, дхынҳәны дшаауаз ауп аибашьра ишалагаз. Ара дахьааиз, еиҭах аибашьра иқәшәеит, хьыӡла-ԥшала деибашьит. Автомат иаҭәеишьаӡомызт, апулемиот акәын бзиа иибоз рыцҳа. Дыхәыҷы бзиан, уаҳа аҭахымкәа. Дхаан, дааӡан, дҳәатәхаҵаҩын. Дышхәыҷыз абас иԥсҭазаара далҵит хьыӡла-ԥшала. Иара убас ахаҳә ықәдыргылеит Тамшь иҭахаз Ахра Герхелиа инышәынҭраҿы. Инаӡеит шәышықәсала ҳажәлар зеиԥхыӡуаз ахҭыс, 20 шықәса раԥхьа ҳҵеицәа ршьа цқьала икәабаны, ҳтәыла иазааргеит ахақәиҭреи ахьыԥшымреи. Ари амш шаҟа илашоу аҟара ихьанҭоуп иара иацу ахьаа, ҳхақәиҭра зхы ақәызҵаз ҳашьцәа рхьаа. Уи ахьаа ҳацзаауеит есқьынгьы. Зшьала ахақәиҭра ҳзаазгаз Аԥсны аҵеицәа рыхьӡқәа хьтәы нбанла наунагӡа ианылоит ҳҭоурых. Иҭахаз афырхацәа рхаҿсахьақәа зны Гәымсҭатәи амармалташь ҭӡаҿы иҿыцны икыдҵоуп зыԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵаз аишьцәа Гәымаа Леони, Асҭамыри Елмари рыхьӡқәа. Уи аартраҿы иҟан аишьцәа ирыцеибашьуаз рҩызцәеи рҭаацәеи рықәлацәеи. Уи далахәын еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ, Кавказ аконфедерациа аиҿкааҩ Муса Шанибов. Аишьцәа ргәалашәара иазку амармалташь ӷәы кыдылҵеит иҭахаз аҷкәынцәа ран Аза Гәымаа. Уи 16 шықәса зхыҵуаз лыҷкәын Леон данҭаха ашьҭахь лхаҭагьы афронт ахь дцеит. 20 шықәса рышьҭахь зыҷкәынцәа ҩыџьа Аԥсны ахақәиҭра иахҭнызҵаз анафырҭ ԥҳәызба, анцәа дзызиҳәо ари амармалташь аҿы зсахьақәа ану арԥарцәа рыхьӡ камшәо, рхы зқәырҵаз Аԥсны ахьыԥшымра наунагӡахарц азоуп. Абарҭ еицырдыруа, Руслан ҳкомпозитор иԥацәа Леони Асҭамыри, убас ихәыҷ бзиан, убас ибзианы иааӡаз хәыҷқәан, аха абри абас ихәыҷқәаны аибашьра ҟалар ицоит ҳәа ахаангьы сгәы иаанагаӡомызт сара. Убас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит, Аза Гәымԥҳа лхәыҷқәа, аԥсуаа ирымҳәои, лыцикылакны илааӡеит ҳәа. Убас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит, лара лхала хәҩык ахшара лмааӡар амуа. Убри зегьы сара сылаҿы избеит ишылааӡаз, ашара лымбо дгыланы, схәыҷқәа млеимкындаз ҳәа, абас аусураҿ дцаны, дааны, лхәҩык ахәыҷқәа иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылырганы лыӡӷабцәа, аекономикатә факультет иалгеит аӡӷабцәа, са сахаануп, издыруан, арҭ ахәыҷқәа аҵараҭалара иахьымӡаӡеит. Асҭамыр нас дызлаз уи ҳбаталион аҟны дыҟан, ахԥатәи абаталион аҟны. Ари дыхәыҷын, нас, дааит, абас иҟаз ахь ахабарқәакгьы ҳаҳахьан, ари, Леон ихабаргьы ҳаҳахьан, нас, аҷкәын дылзаанхан дыҟан, Аза слықәшәо абра дыҟоуп. Излауала дҳагьежьын, ҳагьы аҷкәынцәагьы еибаҳҳәон, егьуноуҳа, нас изымуаз ус акәын уи. Егьуҳәаргьы иуӡомызт, ҳааихылаԥшп рҳәон, уара иуӡом, ара дықәҳҵар, ара дыԥхаҳҵар, даҽаџьара дцоит рҳәон. Ус, ус шыҟаз ашьҭахь нас, иҭахашьа ижәдыруоуп, ажәылара Аҟәа аныргоз азы дҭахеит. Шәыԥсы сакәшоит, рыцҳа, абарҭ рыхцәажәара даара иуадаҩуп, исҳәогьы даара исҿаԥхьоу зегьы ҟалап, гәыбӷан сышәымҭан. Аиааира ду ҳзаазгаз ауп. Елмар, абри хәыҷык сара сизгәаауп. Сызхаизгәаау убриоуп, иани иаби римшала иҭахеит. Рҩыџьагьы имшалаҵәҟьа иԥсит. Абри аибашьра, арра дшыҟаз аибашьра иалагеит, уа даанхеит. Иаб дишьҭаланы дааит, диԥшааит, иара иҿы дыҟан, еицеибашьуан. Нас иаб данлеиуа, дгәамҵны абас сеиҳәон, арҭ аҿар, иҳәеит, игаӡақәоуп, ҳшәап ҳәа ргәы иҭаӡам, иҳәеит, аҭабаҩ иҭатәар иԥхаршьоит, иҳәеит, абас иҟарҵо ҳәа игәы иалан. Ус ишыҟаз аҵыхәтәан иаб Виктор игәылаҵәҟьа дыршьит. Дымҵәуар ҟаломызт, длеит, дахьлеиз иара убраҵәҟьа игәы ааԥжәан, иара убраҵәҟьа иԥсҭазаара далҵуан. Уи ус ишыҟаз, уи егьаурым ҳәа, ари ихабар ыҟаӡам ҳәа ишьҭоуп, иаб егьаурым иара даабон дышаҳҳәоз, иаб ишықәс 52 мшы аныҟаҳҵоз, ауаа латәаны ҵәыцақәак аанкыланы, рхәазбжарак аарфаны, иахьеиԥш, иан Венера Чачԥҳа абас лхы аанылкылан, ахәшәтәырҭаҿынӡа аарлаҳа днаргеит, убригьы лыԥсҭазаара далҵуеит. Даара иҟоуҵои? Даанхоит аҩнаҭаҿы 12 шықәса зхыҵыз ахәыҷы Валериа Гәымаа, абра дыҟоуп. Дахьцо изымдыруа, дҟьаш-ҟьашуа дынхалеит. Дахьцо изымдыруа. Ихы лыдикылоит иан лаҳәшьа Гәыгәыца ҳәа Харазиаа дрыман, Ачачԥҳа. Убри лҿы дыҟалоит. Убригьы цас луазшәа, цас ҳзыбуеит Гәыгәыца ҳәа сҳәан данԥсы, лыԥсҭазаара далҵуеит. Нас аҵыхәтәан, аҵыхәтәан иашьцәа зегьы ахьҭахаз Аз лҿы даауеит, Аз лҿы убра дыҟоуп. Абас иԥсҭазаара дҟьаш-ҟьашуа иҟоуп, абас адәы дықәхеит иҳахьқәаз. Сара иџьасшьо акы заҵәык, убри азоуп сызизгәаауа абри ахәышәцәа. Аха абри Ельмар иаҵкьыс абарҭ иашьцәа еиӷьхеит ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, рнышәныԥ ҳазларгеит. Иаб ахәылак абри Гәымсҭа ижәбо абра дықәын, џьара хаҳәқәак авеиҵаз ашәҟәы бӷьыцк ҳәа ахаҳәқәа наирҳәы-ааирҳәуан, абнара дылаԥшаауан, ажрақәа дырҭаԥшуан, иара убас шыҟаиҵоз иԥсҭазаара далҵит. Иџьасшьо акы заҵәык ыҟоуп, ишәасҳәоит, сшәыкәыхшоуп, акрызбахьоу ауп ара. Абри дыԥсны данларга сан илҳәозоуп. Сан иааиуаз зегьы армаҭәа зшәу дыргәыдланы дразҵаауан, шәбаашәт, аиааира аагап, шәгәы хәоу ҳәа дразҵаауан. Сгәааит, слызгәааит, бара, мама, абри бара аиааира иалабхуи ҳәа слазҵааит. Унан, бан рыцҳа, ҳахәыҷқәагьы ԥсны лҳәеит, аиааирагьы ҳамгар, ари аԥсра еиҭаԥсра ахьӡуп ҳәа салҳәеит, абри схашҭӡом. Аԥсуаа риаша егьырҭ ажәларқәа рызнагареи Кавказ иқәынхо шьала-дала еизааигәоу ажәларқәа реимадареи рҿы ирылшаз рацәоуп аԥсуа ҵарауаа. Аиааира амш аламҭалазы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт аҿы имҩаԥган «Аибашьреи аҭынчреи Кавказ аҭоурых аҿ» захьӡыз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа. Хымш ицоз ари аконференциа лҽалалырхәеит Светлана Қәырсаиаԥҳа. Сынтәа Аиааира 20 шықәса ахыҵра иазкны, зымҽхак акыр иҭбааны, зыҩаӡара ҳаракны еиҿкааз «Аибашьреи аҭынчреи Кавказ аҭоурых аҿы» ҳәа хыс измаз жәларбжьаратәи аконференциа хықәкы хадас иамаз аԥсуа жәлар рҭоурых риаша аҳәара акәын. Хаҭала сеигәырӷьеит абри аҩыза жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа ҳаԥсуа институт аҿы иахьымҩаԥырго. Избанзар, акы, ари зызку ҳәа аҭахума, ҳаибашьра 20 шықәса ахыҵроуп, аха иара иаҵанакуа иҵегьы ҳаиҭбаауп. Араҟа аҵарауаа Урыстәылантәи, Петербургтәи, Москвантәи, Нхыҵынтәи, Ҟабардантәи, Карачаево-Черкесиантәи, Уаԥстәылантәи, Дагестанынтәи аҵарауаа дуқәа ыҟоуп, аҭоурыхҭҵааҩцәа. Араҟа излацәажәо азҵаарақәа рацәоуп. Ажәытә Кавказ аҭоурых, иахьатәи аҭагылазаашьа, ирацәоуп апроблемақәа ирылацәоу, аконфликтологиоума, жәлар рхақәиҭратә ақәԥароума, аҭоурых аума, Аурыстәылеи Кавкази реизыҟазаашьа аҭоурых аума, ҳаԥхьаҟатәи аперспективақәа, мҩақәас иҟоу, иаҳа иалхтәу, абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа зегьы ирылацәажәоит. Убри ҳа ҳаԥсуа институт аҿы ахьыҟало, ҳа ҳзынгьы ҵак ду амоуп, насгьы ахыԥшагьы дууп. Аԥсуа ҵарауаа ирҷыдангьы аконференциа иалахәын зтәылақәа рҿы акыр ихатәроу, аҭҵаарадырратә дунеи аҿы зыхьӡ бзианы ирдыруа, зажәа агәра рго, азҿлымҳара змоу аҵарауаа хатәрақәа, Урыстәыла шамахамзар арегионқәа зегьы рҟынтә, еиҳарак Москвеи, Алада Урыстәылеи, иара убас Нхыҵ Кавказ, Махачкалеи, Нальчики, Маиҟәапи, Черкесски ҳәа ақалақьқәа рҟынтәи, иара убас иҟан аҵарауаа Прибалтика, хаҭала Естониантәи. Аԥсны аиҳабыра рзал аҿы жәларбжьаратәи аконференциа ааиртит Аԥсуа ҭҵааратә аинститут аиҳабы Уасил Аҩӡба. Уи зҽалазырхәыз дрыдныҳәало, қәҿиарала аусура рзеилшьеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Индира Аҩардан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра, аибашьра-политикатә ҭоурых азҵаарақәа дрылацәажәеит раԥхьатәи ажәахә ҟазҵаз аҭоурыхҭҵааҩ, ахыҵхырҭатә ҟәша аиҳабы Аслан Аҩӡба. Сара сажәахә зызкыз иара ҳаибашьра арратә политикатә зҵаарақәа ирызкын, ус иагьахьӡын иара, 1992-93 рзы иҟаз Аџьынџьтәылатә еибашьра, нас аибашьраан ҳа иаҳдыруеит, аибашьреи аполитика еидҳәалоуп, еидыхшьа рымаӡам, аполитикаҿ иҟаз азҵаарақәа ирызкын. Ианалагоз, ишалагоз, ианалагоз аҭагылазаашьа иҟаз, нас ианалага ашьҭахь, аибашьраҿы нас аԥсуаа ақырҭуа цәа еибашьуан, аха уа Урыстәылагьы иааннакылоз аҭыԥ даара иӷәӷәаӡан. Убарҭ афакторқәа, Нхыҵ Кавказтәи афакторқәа, добровольческое движение ҳәа зҿу хатә гәаԥхарала абрахь раара иазкыз аҵасра, аконфедерациа аҵакы, МЧА иҳамаз, Международная Черкесская ассоциациа ҵакыс иамаз, аурысқәа рфактор, Урыстәылатәи афактор шыҟаз. Уи ашьҭахь нас иара аибашьраҿы иҟаз, абри иналукааратә иҟаз ахҭысқәа, афакторқәа, аполитикатә ҵакы змаз. Ҳаиҿцәажәараан Аслан иара убасгьы дазааҭгылеит ас еиԥш зыҩаӡара ҳараку аҭҵаарадырратә еизара аҵакы. Аконференциа ахаҭа аҵакы даара иҳаракуп са сгәанала, избан акәзар, ҳиааира, ну, аҵакыс иамоу ҳара иаҳдыруеит, аха ауаа рҿынӡа анагараҿгьы даара иҳахәоит. Иааз зегьы дара ирҳәо адагьы ҳара иаҳҳәо рмаҳауеи, ҳара баша ҳаиааин ҳабжьы рдуны ҳәарадагьы наукала, документла ишьақәырӷәӷәаны ихаҳҳәо, уи иаҳа агәра згогьы ыҟоуп. Ҳиааирагьы иахьа ҳамоу ҳахьԥшымрагьы аӡыргараҿы ҵакы иамоу даара идуӡӡоуп. Убри аҟынтә, излаҳалшоз ала ҳҽазыҟаҳҵеит, ауаа ҳасасцәа, уи ҳаӷацәа ҳаиааз ҳаҩ дыҟам, аха нас ҳауа ҳҩызцәагьы зегьы цқьа ҳрыздырӡом, ҳиааирагьы шыҟаз рыздырӡом. Иаҳҳәап, уара шәара аурысқәа ракәӡами еибашьны ииааиз ҳәа ҳазҵаауеит иахьа уажәраанӡагьы, ҳашьцәа Нхыҵ Кавказ инхогьы, иара Москвантәи иаауагьы зегьы уамашәа убаратәы иҟоуп. Убарҭ рҩыза иҵаҵӷәыдоу азҵаарақәа раԥыхраҿы абри аҩыза аконференциақәа аҵак ду даара ирымоуп. Хымш ицоз ари аконференциа шан асекциақәа рыла. Ҳәарада, асекциақәа зегьы рылахәхара уадаҩын, аха ҳҭыхратә гәыԥ зыхьӡаз агәра ҳнаргоит ажәахәқәа зегьы аҭҵаарадырҩцәа рымацара рзы акәымкәа, азыӡырҩцәа зегьы азҿлымҳара рнаҭартә еиԥш аинтерес шрыҵаз. Ажәытәи аҿатәи еиҿырԥшны, Аԥсни, Нхыҵ Кавкази, Урыстәылеи, Ҭырқәтәылеи рҭоурых аҿы еиҳа аинтерес зҵоу азҵаарақәа рацәаны изцу аҟәшақәа рыҭҵаара иазкын ажәахәқәа. Ҳәарада, аҭыԥ хада ааныркылон Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иадҳәалоу азҵаарақәа. Аконференциа ахыркәшарахь ианнеиуаз аламҭалаз уи алҵшәақәа рзы игәаанагара ҳаиҳәеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Уасил Аҩӡба. 40-ҩык инареиҳаны аҵарауаа ҳҭааит, еиуеиԥшым атәылақәа, сынтәадагьы имааӡацт, иаҳҳәап, Естониантәи иҟоуп, Ермантәылантәи иҟоуп, иҵегьы ирҭахын Ҭырқәтәылантәи, аха изымааз сыздыруам, имааит, егьи Украинантәигьы убас. Аха иаазгьы азхоит, еиҳарак ҳәарас иаҭаху Урыстәыла атәыла ҿацәқәа, ареспубликақәа рҟынтә иоуп, Москва, Санкт-Петербург, нас Маикоп, Нальчик, Черкесск, Махачкала, урҭгьы уиаҟара иааӡомызт уажәраанӡа. Атемақәа рымҽхак ҭбаауп, еиуеиԥшым ҳәап, амилаҭқәа, ареспубликақәа рҿы иҟоу апроблемақәа, иахьатәи апроблемақәагьы, егьи аҭоурыхҭҵааратә апроблемақәагьы рылацәажәоит, иаҳҳәап, ахыҵхырҭақәа, аҩыратә хыҵхырҭақәа ирызку ыҟоуп, зҳәаз еиԥш, еиуеиԥшым атемақәа ыҟоуп. Аха уамашәа иубаша имаҷым, иаҳҳәап, Аԥсны атематика дара иҭырҵаауа. Уи Ставропольынтәи иҟан убас атемақәа, иара Москвантәи иҟан атемақәа, Аԥсны аинтерес ркуп, аҭоурых аганахьалагьы, иахьатәи ицо апроцессқәа, иахьатәи иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа аганахьалагьы, аперспектива ахьынӡа ҳамоу зҳәаз еиԥш, ну, еиҳараӡак ҳәарас иаҭаху, сара сыззыӡырҩыз, са исаҳаз, нас сҩызцәа исарҳәо ала, ибзианы изыҟоуп Аԥсны. Аԥсны иштәылоу, ишԥасҳәари, зхатәы суверенитет зманы ԥхьаҟа ашьаҿақәа ихызго тәылак аҳасабала иахәаԥшуа. Аҵәа алазҵогьы ус аӡәгьы ҳԥыхьамшәеит. Ус анцәа иҟынтәи ус иҟам. Егьыс арҭ аимадарақәа иҳарҭо даараӡа ирацәоуп. Избан акәзар, уеизгьы-уеизгьы ижәдыруеит шәара, алшара дук ҳаман ҳаҟаӡам, нас иахьаҳҭаху ҳцо, иахьаҳҭаху архивқәа рҿы аус ҳауо, иаҳԥшаауа, ауаа уанрықәшәалак, уанрацәажәалак, изҿу анубалакгьы, уа амҩа узаадыртуеит, нас ашәҟәқәа рацәаны иааргеит ианаауаз абиблиотека азыҳәаны, уи ҩба. Нас ауаа анеицәажәалакгьы, аибадырра аныҟалакгьы, уажәы интернет ыҟоуп, егьиуп, ирызцәырҵуа азҵаарақәа дара-дара еимаданы ианыҟалакгьы, иаҳа аӡбара мариахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны аҭоурых ганрацәала аҭҵаара, уи Кавказ аполитикатә ԥсҭазаараҿы ҭыԥс иааннакыло, иаакәыршаны иҟоу атәылақәа рзыҟазаашьа ҭоурыхла аилкаара, нхыҵи-аахыҵи аҵарауаа реигәныҩра, ҳәарада, акрызҵазкуа усуп аԥсуа ҭҵаарадырра аизырҳаразы. Ашәышықәсақәа раахыс Кавказ аибашьҩы имаҭәа шьаҭас иамоу ҳәа ирыԥхьаӡоз акәымжәы акәын. Акәымжәы аҭоурых аибашьратә маҭәа иаҭоурыхуп. Убри азоуп аиубилеитә шықәсазы ҳмилаҭ ахьышьҭрахь ихьазырԥшуа «Акәымжәыуаа» захьӡу асахьаркыра телехәаԥшратә проект азҿлымҳара ҷыда заиуз. Афильм «Акәымжәыуаа» авторцәа асахьаҭыхҩы Ельвира Арсалиеи арежиссиор Мадина Аргәынԥҳаи уи иазыркит Аиааира 20 шықәса ахыҵра. Уи иалыршан амобилтә еимадара «Агафон» иҟанаҵаз ацхыраарала. Цәыббра 25 рзы имҩаԥысыз ари апроект аӡыргара далахәын Алиса Гәажәԥҳа. Афильм «Акәымжәыуаа» аӡыргара амҩаԥгара азԥхьагәаҭан ҳаҳҭнықалақь апарк хадаҟны. Аибашьра ҟалаанӡа традициала еиуеиԥшым аныҳәатә хҭысқәа ахьымҩаԥыргоз. Аха арҭ амшқәа рзы иааҟәымҵӡакәан илеиуаз ақәа иахҟьаны уи ииаган Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониахь. Афильм аӡыргарахь ииасаанӡа, ҿыц иргылоу ахыбра «Гәдоу Плаза» аҟны имҩаԥган апроект «Акәымжәыуаа» ацәыргақәҵа аартра. Амшцәгьа иаанымгылакәан уахь инеит азал иазымкуа ауаа. Апроект «Акәымжәыуаа» авторцәа руаӡәк, асахьаҭыхҩы Ельвира Арсалиаԥҳа ҳаицәажәараан иазгәалҭеит уи аидеиа шцәырҵыз, шықәсык иназынаԥшуагьы аус шадырулоз. Шықәсык еиҳауп ҳтәаны ҳашцәажәоз абри апроект аидеиа ҳазцәырҵит. Нас усқәак ҳазхәыцуан. Зны ҳара ҳгәы иаанагоит абри афотопроект еиԥш иҟаҳҵап ҳәа. Нас иҳаӡбеит иара авидеогьы ацаҳҵарц. Нас ҳара ҳапроект иаднакылеит ҳара ҳҩызцәа аус зцаҳуаз. Алексеи Шервашиӡе иоума, Нала Авиӡба, ҳара иаҳзааигәоу зхәыцшьала аҩызцәа аднакылеит. Иара абри ахьӡ «Акәымжәыуаа» Мадинагьы саргьы излаҳгәаԥхаз иҳаҵеиҳәеит Руслан Гәажәба. Избанзар, абри иара ажәакоуп иҟоу, аха иаанарԥшуеит агәы, нас аибашьҩы игәы, ихәыцра, имаҭәа, иара нас абри аԥсҭазаараҿы, аԥсҭазаара азыҟазаашьа. Убри аҟнытә иаҳаӡбеит «Акәымжәыуаа» ҳәа иаанҳажьырц. Ацәыргақәҵаҿы кәымжәы маҭәала еилаҳәаз ауаа рфотосахьақәеи иӡахыз иара акәымжәы маҭәа ахаҭа избаз ауаа анаҩс аамҭа анааи афильм «Акәымжәыуаа» аӡыргарахь инеит. Уи ахәаԥшрахь ииасаанӡа афильм авторцәеи иара афильм ахаҭа ахықәкы иааркьаҿны дрылацәажәеит аӡыргара амҩаԥгаҩ, ателеканал «Абаза» ажурналист Рада Аргәынԥҳа. Уахатәи ҳаиԥылара ҳажәлар зегьы рзы иԥшьоу аныҳәа ду аламҭалазы ишымҩаԥысуа. Иахьа иӡыраҳго апроект авторцәа русумҭа ззыркуагьы уи амшоуп. Аиааира амш, 413 мши ҵхи ҳаззыԥшыз, хәыҷи-дуи ҳгәыӷрақәа зегьы здаҳҳәалаз. Ишәыдаҳныҳәалоит уи амш 20 шықәса ахыҵра. Афильм «Акәымжәуаа» аҿы иаарԥшын фҩык аԥсуа хацәа 20-тәи ашәышықәса аҩныҵаҟала адунеи аҿы аҭыԥ змаз хеибашьрак ирылахәыз афырхацәа рҭоурыхқәа. Урҭ афырхацәа ралԥшаареи рхаҿсахьақәа рылеи иаадырԥшырц ирҭахыз, рхықәкы хада дазааҭгыло афильм «Акәымжәуаа» арежиссиор, ақәыргылаҩ Мадина Аргәынԥҳа лцәажәараҿы дазааҭгылеит апроект аус адызулоз лҩызцәеи лареи ирԥылоз ауадаҩрақәа шыҟазгьы, гәык-ԥсыкала иазнеины аус шеицыруаз. Ҳфильм хыхәҭакны ишоуп, иҟаҵоуп хыхәҭакны, фҩык аԥсуа аибашьцәа рҭоурых. Абри ҳара ҳаибашьра ҳазааҭгылозар, ҳаахәыцын, Ҭырқәтәылантәи иааз ҳаишьцәа, убырҭгьы џьара жәак дара ирызкны иаҳҳәап ҳәа ҳхәыцын, убри азы абри Цыба ҷкәын иҭоурых ҳфильм иахәҭакны иҟалеит. Афильм цонаҵы азал аҟны лассы-лассы игон анапеинҟьашьҭыбжьқәа. Афырхацәа реишьҭагылашьа, урҭ рҭоурыхқәа ргәыларшәашьа, дасу ирыҵаркуа аамҭақәа ргәылгалара, хаҭала афильм афырхаҵа хада, аԥсуа драматә театр актиор Кьасоу Ҳагба иажәабжь еиҭаҳәашьа уҳәа ахәаԥшцәа агәахәара рнамҭарц залшомызт. Урҭқәа зегьы еихышәшәо, бызшәа цқьала, ҩаӡара ҳаракыла еиҿкааны иаарԥшын. Иахьа ҳазхәаԥшыз даараӡа исгәаԥхеит, «Акәымжәуаа» захьӡу абри афильм иҭырхыз аӡӷабцәа, Эльвирагьы, Мадинагьы, иҭабуп даараӡа ҳәа сҳәар сҭахуп. Убас даара сгәы иахәеит. Убас ибзианы еиҟәышәшәа ахҭысқәа, дара-дара угәы ԥнамҵәо, еихшәшәо ахҭысқәа убас ибзианы ицеит, убас ибзианы ауаҩы игәаҿынӡа инеиуа аԥсуа хҭыс аадырԥшит иахьа, иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәар сҭахуп. Акгьы алсхӡом, рызегьы даара ибзиан. Сгәы иахәеит. Уи еиԥш иҟоу архив, аҭоурых иахьа ҳазҭырхыз, егьҳзынхоит аԥсуаа, ирҭахын уажәраанӡагьы иҟаҵазар. Аӷацәа зегь шыхәаԥшуаз, тҟәамчыла аԥхьатәи иҽашьапқәа днахьысын, инаиртәеит. Нас имариахеит, ихәыз даашьҭыхны нада-аада акәадыр иақәҵан. Акорнет Лакрба иҭаракь иҟамчы аҽынаҳҟьаны, дымццакӡакәа, ашьшьыҳәа иҩытәқәа рахь иҿынеихеит. Иазгәаҭатәуп апроект авторцәа руаӡәк, еицырдыруа асахьаҭыхҩы, ақәыргылаҩ, аҟазара аҭҵааҩ Алексеи Чачба иусқәа зегь ныжьны ари апроект азы мацара Москвантә Аԥсныҟа дшааз. Спонсор хадас амобилтә еимадара Аквафон змоу афильм «Акәымжәуаа» иахәаԥшыз аӡәгьы игәы иҟараны дыннамыжьит. Аԥсуаа рхаҵара иадыргаз акәымжәы иахьа аныҳәақәеи агәырӷьара зцу ахҭысқәеи раан иныҟәыргозаргьы, уаанӡа ашәышықәсақәа иргәылсны аԥсуа еибашьҩы игәымшәареи ихаҵареи ӡырызгоз уи иадырганы иҟаз акы акәын. Ари афильм аҟынгьы хықәкы хадас иҟаз, акәымжәы ныҟәызгоз аԥсуа еибашьҩы ихаҿсахьа ишахәҭоу еиԥш аарԥшреи аиқәырхареи роуп. Ирацәоуп цәыббра аҵыхәтәантәи амчыбжь азы Аиааира мш аламҭалазы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз аныҳәатә хҭысқәа. Ҳара урҭ зегьы нҵаны ахәаԥшҩы изнагара ҳамч шақәымхазгьы, ишәыдаагалоит ҳзыхьӡаз акык-ҩбак. Аиааира 20 шықәса аҵра иазкын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы цәыббра 24 рзы имҩаԥгаз ҳаҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа рфестиваль. Ашкол хәыҷқәа рықәгылара рзыркит Аԥсны ахақәиҭразы еибашьуаз рырҵаҩцәеи рышколқәа раушьҭымҭацәеи. Афилармониа асценаҿы иқәгыланы аибашьра иазкыз ашәақәеи алитературатә композициақәеи ажәеинраалақәеи назыгӡоз ашкол хәыҷқәа азал аҟынтә ирыхәаԥшуан аибашьра аветеранцәа. Урҭ роуп ари афестиваль ашҟа зегь раԥхьаӡагьы ааԥхьара зыҭаз, дара ракәын ахәыҷқәа рҟазара ари амш азы иззыркуазгьы. Афестиваль иахәаԥшуаз аветеранцәа ибзианы ирныруан ахәыҷқәа ргәыхыҭхыҭра, избанзар урҭ реиҳараҩык занааҭла иарҵаҩцәоуп, иахьагьы ҳашколқәа рҿы ааԥсарак ҟамҵакәа абиԥара ҿыцқәа реиҵааӡара иаҿуп. 20 шықәса рышьҭахь аԥсадгьыл анрыԥхьа, рыкласстә уадақәа ааныжьны аибашьра адәаҿы хаха аӷа иҿагылеит, усҟангьы иахьагьы ирыхьчо, еиҵагылоу абиԥара ҿыцқәа рԥеиԥш лашоуп. Аныҳәа ду аламҭалазы урҭ асценаҟынтә рхәыҷқәа ҭабуп ҳәа ахьрарҳәоз, хымԥада, дара рзы иаҵанакуа рацәоуп. Аиааира 20 шықәса ахыҵра ашколқәа рыҩнуҵаҟа имҩаԥырго аусурақәа даараӡа ирацәоуп. Иахьа абри афестиваль ҵас 20 шықәса аиааира ихыҵны имҩаԥнаго ашколқәа зегьы рхы аладырхәуеит. Уи ҽнактәи амш рҽазыҟаҵара акәӡам, аҩнуҵаҟатәи русурақәа иахьа зегьы аԥхьа ирыманы аветеранцәа, зегь раԥхьа иргыланы ашкол аҩнуҵаҟа ҳара иҳамоуп арҵаҩцәа, аибашьра зхы алазырхәыз, Аԥсны афырхаҵа, аорденқәа змоу зегьы иахьа абра ааԥхьара рымоуп. Иумбарц залшомызт ашколқәа зегьы аицлабра агәаҳәара рыманы ахәаԥшцәа ргәаҿы инхартә еиԥш ақәгылара ишазышәоз. Аха азал аҿы итәаз зегьы ихнахит баҩхатәрала еиҿкааз акомпозициа аазырԥшыз Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҵаҩцәа рықәгылара. Урҭ иаадырԥшуаз афырхацәа рхаҿсахьақәа ирыҵаз апоезиатә цәанырра дарбанызаалак ихы-игәаҿы инеиртә еиԥш иҟан. Ухнахуан иара убас акомпозициа иаҵаз амузыка. Абри афестиваль апрограмма уи аԥхын, хәыҷык абри азхәыцра салагеит, зны амузыка еиқәсыршәеит. Уи амузыка ануаҳалак, ианеиқәыршәалак ашьҭахь, нас иара асценари ахаҭа аҽеиҿнакаауеит, асценари ахаҭа ианылоит. Аха асценари аҩра ҩроуп, аха аидеиа иаҳхәыцт, аха иара ахореограф даныҟам, апрограмма узыҟаҵаӡом. Ахореограф даара, ахореограф бзиа дҳамоуп, Анжела Дбар. Ақәгылара зегьы абри асценари илыдаагалаз асценари илаҳаит, илаҳаны абри ижәбаз иахьа абри еиԥш еиҿкааны иқәлыргылеит. Егьырҭ ашколқәа рықәгыларагьы ахәаԥшцәа иргәаԥхеит, ргәалаҟазаара шьҭнахит. Еиҳарак уаргәырӷьартә иҟоуп ашкол хәыҷқәа ари аныҳәа аҵакы ишахәҭоу еиԥш еилкааны иахьрыдыркыло, урҭ рыԥсадгьыл агәыблра рыманы апатриоттә цәаныррақәа инарҵауланы иахьаадырԥшуа. Ҳәарада, уи зегь зыбзоуроу иахьеи уахеи аус рыдызуло рырҵаҩцәа роуп. Нас ирзеиӷьаҳшьап аҿар рааӡара знапы алаку, аҭакԥхықәра ду змоу, зегь анарха агәабзиара, агәамч. Иадныҳәалазааит наунагӡа Аиааира амш!